CNO CNDF nih remdaihnak min thut dingin Min Aung Hlaing a party pawl he ceihmainak an ngeihmi kong he pehtlai in tuzing kanmah lei zuat tuzing tiangah ka donmi ah ralrin awk ngai a haumi cu Kawlrawn ah a ummi CNDF ralkap minung 40 in 50 kar kha atu Laitlang an rong kai. An rong kai tikah zei an tuah lai kan hngal lo. Asinain kanmah lei nih cun hmunkhat ah ral kan tu lai ti cun welcome an si. Sihmanhsehlaw zei bantuk tactic an hman lai kan hngal lo. Kawlrawn lei a ummi CNDF hi Pu No Than Kap le a naule nih ṭhithruai deuhmi an si caah hi a rong kaimi hna hi kanmah kan ṭhingcho neme Hualngo ramri le Ṭio hrawnghrang dirhmun ah Kawl ralhrang hmun kha zong an ra kho i asiloah Rih le Ṭio pawng i a ummi CNDF he i fonh in ralhrang zong an tu kho. Sihmanhsehlaw mah khakha ralring tein zoh an si. Kan mipi zong nih kan hngalh dingmi cu CNO CNDF hi pumpak kan hua hna lo. Sihmanhsehlaw ralhrang he an i chawnh tikah ralkap an si tikah BGF bantukin ZRA bantukin an cang lai maw ti kha phan um caah khan kan mipi vialte nih tuzan caan ah van theih ding ka duhmi cu atu dirhmun ah kha a rong kaimi minung hna kha kan ral bantuk i an si i hriam he hrei he kut zo a si te sual si ahcun mah le mah i kah ti a cang te lai lo ti tu kha rak kan theihpiak cio i Kawl ralhrang an tuk i an doh a si i hmunkhat kan ṭan si ahcun mah kha kan lungrualnak cu si ko. Kha a si lo i ṭaphat tat an nun i ZRA bantukin an kan zuan hnawh ve si si ahcun u le nau pa le fa timi bantuk kha u le nau cungah kut nan zo timi kha um te hlah seh timi te kha atu te hin remind bantukin van chimh cia kan duh hna. Zeicahtiah kan ram chungah minung 30 hrawng 40 hrawng an um i 40 50 an rong kai ca khan zei bantuk policy an rong kai kan hngalh lo ca kha te kha mipi nih thil a chuak te tikah khan aw tiah van ruah in van i fian ding te kha van theih tak hna kan duh hna. Pahnihnak si atu ah biadang ah atu na van ka halmi chung ka van luh hlan te ah khan Lieutenant Colonel Mama hi Mara a si i atu tat hma cho ah a um i nupi a ngei, fate pahnih a ngei i a fasem te thla hnih thla thum te a kal tak i atu hi a thla thla na hmu ti lo. Mah a tluk cung ram le miphun ca ai pemi a si caah mipi hna a nupi le a fale an dirhmun a harsa ti khi chim zong khi hau lo. Cutluk cun dirhmun khi a simi an si caah khin 50 fangkul zakhat te maw mipi nih a lep na kal ne mama ca ti te ah nupi le fale diaper ca le cawhnuk ca te zong ti te kha van ruah bu te khan kawm kan suk cu si lo. Miphun ram ca ai pemi minung mah a tluk in kum 30 hrawng hrang te a simi nih Lieutenant Colonel timi tiang dirhmun ah a um i ṭatmaha pakhat ah ṭatmaha mu a si i ngakchia te hmanh siseh law a rian hi kum 40 le kum 50 hrawnghrang nih tlaihmi rian a tlai i a biachim ning hngalh lai kha zeitluk dah pafit a si, zeitluk dah miphun ram ca a dawt i zeitluk in dah a pawngkam minung zong a ṭhi lo timi kha van zoh hmanh u. Mah kha bantuk dirhmun ralkap ṭha kan ngeihmi minung hi atu bantuk te lan a ṭhut caan te hin lunglawmhpinak te ah a family ca te kut te kha a hlei kun rak samh piak ti te kha pakhatnak van chim ka duh. I pahnihnak ka kal lai. Kei hi ka holh a rang caah khan saupi ka la lem lai lo nain bia kha ka tlinh ngai ko lai. Pahnihnak ah CNO CNDF nih remdaihnak min thut dingin Min Aung Hlaing a party pawl he ceihmainak an ngeihmi kong he pehtlai in tuzing kanmah lei zuat tuzing tiangah ka donmi ah ralrin awk ngai a haumi cu Kawlrawn ah a ummi CNDF ralkap minung 40 in 50 kar kha atu Laitlang an rong kai. An rong kai tikah zei an tuah lai kan hngal lo. Asinain kanmah lei nih cun hmunkhat ah ral kan tu lai ti cun welcome an si. Sihmanhsehlaw zei bantuk tactic an hman lai kan hngal lo. Kawlrawn lei a ummi CNDF hi Pu No Than Kap le a naule nih ṭhithruai deuhmi an si caah hi a rong kaimi hna hi kanmah kan ṭhingcho neme Hualngo ramri le Ṭio hrawnghrang dirhmun ah. Kawl ralhrang hmun kha zong an ra kho i asiloah Rih le Ṭio pawng i a ummi CNDF he i fonh in ralhrang zong an tu kho. Sihmanhsehlaw mah khakha ralring tein zoh an si. Kan mipi zong nih kan hngalh dingmi cu CNO CNDF hi pumpak kan hua hna lo. Sihmanhsehlaw ralhrang he an i chawnh tikah ralkap an si tikah BGF bantukin ZRA bantukin an cang lai maw ti kha phan um caah khan kan mipi vialte nih tuzan caan ah van theih ding ka duhmi cu atu dirhmun ah kha a rong kaimi minung hna kha kan ral bantuk i an si i hriam he hrei he kut zo a si te sual si ahcun mah le mah i kah ti a cang te lai lo ti tu kha rak kan theihpiak cio i Kawl ralhrang an tuk i an doh a si i hmunkhat kan ṭan si ahcun mah kha kan lungrualnak cu si ko. Kha a si lo i ṭaphat tat an nun i ZRA bantukin an kan zuan hnawh ve si si ahcun u le nau pa le fa timi bantuk kha u le nau cungah kut nan zo timi kha um te hlah seh timi te kha atu te hin remind bantukin van chimh cia kan duh hna. Zeicahtiah kan ram chungah minung 30 hrawng 40 hrawng an um i 40 50 an rong kai ca khan zei bantuk policy an rong kai kan hngalh lo ca khate kha mipi nih thil a chuak te tikah khan aw tiah van ruah in van i fian ding te kha van theih taktak hna kan duh hna pahnihnak si i a pathumnak cu atu pu pawl nih van halmi te kha van in leh lai i ka theih tawk ka theih tawk ti lem cu thil sining le kan hei cuanh ve dan ah I keimah hi ka hrinsor cu Hakha ka si. Ti ning law ka palh lai lo. Ka nu Hakha ka chung, ka, ka pu le hi Chuncung an si ka i ka pa le Sihcang an si caah Thantlang peng le Hakha peng ka si. Keimah hi khoika lei dirhmun ka dir zongah CDF le CNA kong ah a khermi ka si lo. Miphun pakhat ah ka dir caah Chin huap ka cawlcang timi tu kha pakhat ah chim ta ka duh. A ruang cu ka bia kha a hlei ding ka ti sual lai. Hakha fa zong ka si, Thantlang fa zong ka si, Khualhrin tlang ah ka chuah a chuakmi nung ka si. I kumpi kum khat le cheu chung hi online ka ṭhut hi a tlawm lo asinain khurkhua ka ruah ve mi um. Mah cucu mah miphun chungah rian a ṭuanmi cungah kan a kan kapmi a kan dodalmi an si lomi cungah hin soiselnak biachim zong kai tim lo i Hakha CDF sin zongah tlang ka au ka ṭhu Thantlang sin zong ka ṭhu i Mara sin zong ka ṭhu a ka sawm sin ka ṭhu ka ti khawh tawng bia ka chim ve le nai hrawng ci kua hi zei ruangah dah atu na van hal mi van lut lai i A liamcia ni ni ah khan online pakhat ah bia kan theih. Cutin khatin raltuknak kong ah CNA cu 50 100 pei si ko cu CDF pei 400 500 kan si cu. Okay. Cuti van ti ah mah kha raltuknak hak Falam in Kalaymyo ka raltuknak kha 100 chungah 99 he kan hngalh. A chung kan cawlcang caah khan aho phoih hi dah ai thawh aho phoih dah ai thawh lo i zei bantuk dah an cawlcangh timi kha kan i fiang dih. Nan chim kha kan tim lo mah kha kha a ruang cu Chinland Council CC tangah timi tu kan dir dah kan holh bal lo. Nain zei ruang ah dah nai hrawng ci kua atu bantukin den kan ton timi hi ruang ngai hau. I mah hi zawn te ka van chim lai tikah hin a poi pang ngai mi a lo nain mipi nan van theih fian ve ding mi cu zan hnih chung an biachim ka ngaih i zan khatnak kha cu khawngsil ah ai telmi sawhsawh nih a chim ca khan leh awk khi a hau lem lo a ruang cu a lung chuak a chim ti khawh a si. Nizan bia a ra rihmi cu zeitik hmanh ah CNF CNA hi te hmun khat an kan i fon kho lai lo. Tawhlan zi a dih hlan chung paoh cu CDF team kan dir hau ko timi um rih. Cun khua le peng le tlang Khrihfabu biaruahnak ah an chim rih. Cu i ka chim duhmi ka char duhmi cu an thinlung tak a va si pek si lo pek ah miphun pakhat huap in ziah lungrual tein kan i funtom lai ta hmunkhat ah kan i fun khawh rih lo nain kan i fun te lai timi hmanh an kaan a chuah lo. Zei ruang dah kan i funtom kho lai lo timi an aupi lengmang mu. Mah nih a sawh duhmi cu kum nga chung ah kannih cu ralkap kan si lo CDF kan si caah ralkap full in kan si lo i training zong kan kai lo i ram hi a van i thleng lai i siang kan kai ṭhan lai an timi pi hi cu kum nga a kal cang i Min Aung Hlaing zong nih thimnak a tuah cang i president zong a si cang caah a fail kan ti khawh. Atu ah an dir ṭhan i funtom cu chim lo National Army chim lo app ah an kan hruai tho. Cucaah cun hi an bia point hi ngaih lengmang tikah miphun caah funtomnak a duh lomi cu hnu kan i chit cang a hau. Aho kan si ah keimah ka si ah midang ka si ah miphun pakhat kan dir a hau ralkap kan i funtom a hau timi kan pom lo si cun mipi nih mah kha cu zumh ning kan si lo. Aho kan si pek kan ṭhawn pek kan der pek ah zei bantuk catang kan va ngeih pek university kan va kai zongah hruaitu kan va si zongah mah bantuk minung nih funtomnak timi kha kan i funtom kho lai lo timi a ruah bu i a kal si si ahcun miphun ser chim hlah tappi a cimmi a remh kho lai lo. Cucaah cun atu bantuk i bia kan tonmi le kan ngeihmi hi a sawsawh a si lo. Kan miphun kan ruah a hau. Cucaah cun atu ah Chinland Chinram caah CB cu a dih cang. CPU, CPN um i funtom thluahmahnak lam kan kawl lio ah atu bantuk kanmah chung lila kanmah kan lai hritlai kanmah kan thi kan sa nih ziah kan pa le cu an derthawmnak a um caan um lai an ṭhawn um caan kan hngalh cio ko cu. Zei ruangah dah pumpak platform in na Facebook in na online na duh chung ṭhuah hna na duhmi paoh ti hna a poi lo. Asinain peng le tlang huap in tlang aunak a simi media i lak riangmang in miphun ca a dirmi National Army timi kha mualpho thangchiat timi a vei khat lawng si lo i an hruaitu bik tiang nih a chim tikah hin lung a nuam lo. Cucaah cun ṭha tein kan ruah hau. Zeidah ai tinh? Cucaah cun atu bantuk kan tonmi hi kan mipi hna nih kan pa le milung fim nan um lai tampi. Chimhhrin le cawnpiak zong hi kan zuampiak hna u. Zeicahtiah cun atu bantuk i bia an chimmi kha atu fiang tein ka chim lai. Mi zei CDF phoih nih bia nan chimmi le mi zei CNA nih bia kan chimmi paoh hi Thantlang in Rungtlang in ralkap umnak sakhan paoh ah an bawi pawl nih hollet an lak riam an ngaih viar an theih dih. A ruang cu mah hi information an laknak a hrampi bantuk an i chiahmi si. Cucaah cun kanmah le kanmah lung i rual lonak kan i funtom khoi lo kan pa le cu an chung sil sining kan theih dih hna. Cucaah a ngah lo ti hrawnghrang nan chimmi khi mah le mah i zuar kan si cu. Cucaah cun hi zawn te falak kan i ti cang hau. Kan kum a tlin lo ruangah maw nainganzi kan khelmi le politic kan khelmi hi kan kum kan kun a phak lo pi tiang rian kan i pek ruangah maw hi kan chim ka thei lo. Hruaitu pakhat dirhmun nih mah hi bia kan chimmi tu hi cu kan i ralrin a hau. Cucaah cun ṭha tein ruat cheuh. Mi zei peng na tlang nan si ah kan si ah khuan a chuak lo kan um lo, peng na tlang ah a ṭhu dir lo kan um lo, ram ah kan um dih. Cucaah cun atu bantuk bia hi hnumai lei ah cun mi zei kong zong nan thei ti hlah sih. Kan ṭhawng ko. Kan i fun khawh rih lo bia tu khi si. Funnak lam kan kawl cuahmah lio ah pakhat nih zeitik mah kan i fonh kho lai lo ṭawhlan hi a dih tiang hei ti hrawnghrang. Atu kan dirhmun cun kum hnih kum thum ah a lo tlau ding kan tam tuk. Kan i hliah te lai. Cucun na pu zuam cawh hlah takuatnak si timi khi kan i fian a hau cu. Kan pi hna. Atu ah CNF CNA khi kan puitling tuk kan ṭhawng tuk le kan pu le khi an fim tuk le an smart tuk ti khi si lo cu. Ka chim duhmi cu Chinram dothlennak koko nana ah hin cun upa lungfim khurkhuruat an si caah an palhnak a tampi bu ah kar kan hlang cuahmah ko hi. Kawlram huap pin kan kal ko hi. Kan khelmi hi independent kan khel lo caah federal democracy caah kanmah lawng cawl awk ṭha lo. Kawlram huap in an cawl caah hin kan dirhmun kan fian a hau ti lengmang ka si ko. Pastor hmanh nih Khrihfabu a hruainak ah ertaunak um ko cu phung si cu. Cucaah cun hi nu hmailei tuah cun zei ho kan si ah mi zei si te phu kan si zongah si kan si zongah atu bantukin bochanmi rinhchanmi kan ralkap DS tiang maw CS tiang nih maw phu pakhat huatnak le derthawmnak le santlaih lonak chim hi cu kan i hrial hau. Atu tiangah ka palh lo a si si ahcun CNA kan ralkap chung hin kan CS in siseh kan VCS in siseh kan tet maha hmu nih hin CDF an daithlang ah an sual an palh le anmah an derthawm ti hi an ka an zai cu um lai nain online chungah media thut riangmang in an chim in an thei lai lo. Chim ngam. Mu khi tar hrawnghrang nih tlawmpal a phohpi khi a chimmi cu um men lai nain kan ralkap chung nana cun hi bia a chuak lai lo. Cu cu si cu cucun mi zei peng tlang kan si zongah zei bantuk hruaitu kan si zongah lungfim deuh a hau. Atu bantuk kan dirhmun hi kan ralrin lo si ahcun information kha ralhrang sin kan pek zungzal ka si ko. Kan dirhmun zong kan chim kan phuan dih kan ṭih ning le kan ralchiat ding le drone pakhat pahnih kong hmanh ah kan ṭih tuk kan zei tuk he kan chim tikah khin ralhrang caah cun teinak zakat cung 80 kha hmak an lak cang ko. Cucaah cun tuzan caan ah fah nawn te ka chim a ruang kum khat le cheu chung hi zeitik hmanh ah aho an derthawm kan derthawm kan ṭhawn kan kan palh kan hmaan kong hi ka hrial pengmi si nain a za cang ka ti caah atu bantukin nai hrawng ci ku ah a pe pe nan kan phomh tikah hin zeidah nan duhnak a si ti zong kha van chim ka duh i a dang kha cu sau ka pe lo i koi cung van pe te seh. Cun palinak ah ramleng hrawnghrang nih Thantlang a si ah khoika si ah luh ṭhan ding a si ko tiah lar ngai in ca hi nan thlah nan zei aho paoh nih nan chim le olnak cun miphun dothlennak ah thawh duh hleng lo pek duh hleng lo khin a hlan lio NLD ṭanh tuk hrawnghrang minung nih khan hetchet Thantlang cu kan luh ding si cang ko kan sung cang ko nan ti a ṭha. Thantlang luh hi nanmah tung nih kan duh dih. CNA nih zeitik hmanh ah Thantlang lut thlau tikah khan an chim lo hi. Kan kalpi ning hi kan kan dir lo a sung kan khan lo caah thil a cang khomi tampi rih caah nanmah nawl nan duh lut hlah ti si ko. Cucaah cun atu a chim a au a khuangmi pawl kha ramleng mi kha i thawh u law Thantlang ah van lut u law kan in zulh hna lai cu nan hnung te khan nanmah nan lut hmasa si ahcun keimah kudan kan zulh ko hna lai nain nan lut hmasa ngam ṭung lo i online cung catial hrawnghrang in min tak ṭuan kha i tim hlah u. Nan lut ngam phit lomi kha mi kha lut fial hna hlah u. Cucaah cun a khan nan fialmi nak cha khan Thantlang CDF te kha nan ṭanh si ahcun phaisa te ka tho law cawm ko hna u. Kha kha si ko cu. Cucaah cun kan sung cang e zeidah kan tuah e kum nga chung e hi kan tei lo nan ti. Ziah kan tei khe lai nan pek lo cu teh phaisa nan thawh ṭung lo. Nan thawh lo bu pin kan tei lo cu teh nan ti cu. Tho ca kan thawh cio lai kan tei lai cu. Kan i tim kan kal lai cu teh. Asilo i online chung i thachiatnak le luh ding cang ser ding cang nan ngol hau ti hrawng ra nan au mi kha nanmah tlung hmasa u law Thantlang ah i hmun khuar hmasa u law kan in zulh hna lai i hmun khat tiah kan kal hna lai cu khakha ramthumnak ummi kir ṭhan a duhmi le hetchet ti tha a pemi nih khan rak hngal u ti te kha plina van chim ka duh.